Kendi ilk intervyusunu Sergey Çernev, artık Komrat devlet kanţelâriya bölümün eni başı olarak, Laf MD portalına verdi. Laf zonı programasında Sergey Çernev annattı, ne neetlän kayıl oldu bu uurda işlemää. Bän bu görevä kayıl oldum bir neetlän: Komradın hem ofiţial Kişinövun aralarında dialogu düzmäk için. Komrat devlet kanţelâriya bölümü başına Sergey Çernev fevralin 5-indä geçti. Bu kararı hükümet kabletti. Hükümetin baş sekretari Artur Mija bunun için söledi. Çernevın baş davası yapmaa ölä, ki Gagauziyanın Halk Topluşu hem dä Bakannık komiteti kanuna görä kendi işlerini götürsünnär. Hep ölä o lääzım yapsın ölä, ki hepsi devlet kurumnarı sırasıyca işlesinnär hem vatandaşların haklarını korusunnar. Bundan kaarä o lääzım göz altında tutsun, ki avtonomiyada devlet politikası ilerlesin. Yanvarın ikinci payında, taa bu görevä geçmedän, Sergey Çernev NTS kanalında Moldova hükümetinä hem ministruların işinä kritika yaptı. Bizim devletimiz tepedän çürümää başladı. Kommunistlär ministru görevinä en iilerdän en iilerini seçärdilär. Demokratlar hem dä soţialistlär prostların sayısından en iileri ayırardılar. Şindisä o ministrulara bakınız, onnar annayamêêrlar, neredän hem nereyi düştülär, hem dä ne yapsınnar lääzım. Sergey Çernev söledi, ani ministrular diişsinnär lääzım. Не надо смотреть министра по принадлежности к какой-то партии. Он должен быть специалистом. Vardı lafta, ani hükümet iştän çıkarılacek da eni ministru kabineti kurulacek. Diil lääzım bakmaa, angı partiyadan o kişi. En önemni, ki o bir ii uzman olsun. Bizdäsä ministruların erlerini diiştirdilär da bununnan iş bitti. GRT-nın redakţiyası denedi baalanmaa hükümetin temsilcilerinnän, ama cuvap kimsey vermedi. Bu üzerä şindiki zaman hükümet Çernev Sergeyin bu sölediklerini ne türlü notalêêr, belli diil. 2006-cı yıldan 2013-cü yıla kadar Sergey Çernev Valkaneş dolay administraţiyasının başında bulundu. Hep ölä Sergey Çernev üç kerä Gagauziya Halk Topluşu deputatı oldu. Üçüncü, dördüncü hem dä altıncı çaarışlarda. 2015-cide hem dä 2023-cüdä başkan görevinä kandidat oldu. Şindi o Komrat devlet kanţelâriya bölümün başı. Öncä bu görevdä Gennadiy Kazancı bulunardı. O bu işi kendi istediinä görä braktı.